И попри тим же у януару векшина дньох були лядово, през дзень коло -5, а в ноци и од -15 по -18 ступнї, фаховци гваря же у винїцох нє будзе шкоди. Моє думанє, цо ше дотика тих нїзких температурох, таке же нє було одшкодованя од нїзких температурох, же то шицко прешло як треба. Но, нє можеме то да ґарантуєме, да повем же то анї у єдней винїци нє було одшкодованя, почим то зависи од вецей факторох. Єден з нїх то ґеоґрафске положенє. На висших локалитетох ше нє обчекую шкоди, покля у котлїнох годно буц вимарзованя, алє и то зависи од дозретосци винїци и од сортох. Столни сорти чувствительнєйши, алє вински можу витримац и по -24 ступнї. Орезованє винїци ше може почац, овай, чим одпаднє лїсце. Значи, од момента кед допаднє лїсце, па до момента док нє почнє винїца да руша. Вше мудрейше, як да повем, ето, цо ма вельо, он муши почац дакус скорей, тоти цо маю менєй, они мало чекаю да видза яка будзе жима, па вецка, я знам, мало хабяю або вецей, або кед дацо було од вимарзованя, они хабя дакус мало длугши луци, дакус вецей окцох, и они думаю же на тот способ, овай, можу дацо да направя. Циль орезованя виновей лози, медзи иншим, же би ше оможлївела оптимална ошветлєносц, зменшала обтерхованосц чокоту, односно постигол оптимални урожай и квалитет грозна.